Ndikhulupirira kuti tonse tamva kapena kuti taona zithunzi kuti azibusa a Blantyre Synod ya mpingo wa CCP anapita ndithu kukayendera olemekezeka mtsogoleri wakale Profesa Arthur Peter Mutharika ku nyumba kwawo ku Page House m'boma la Mangochi. Ndi kumeneko iyayi a Profesa Mutharika analankhula ndithu kunena kuti iwowa akufuna kuti abwererenso ngati president wa dziko lino kuti adzapulumutse dziko la Malawi. Mukulankhula kwawo a Profesa Mutharika amanena kuti iyayi ineyotu sindikuyimiranso chifukwa chakuti ndikudzimva udolo kapena kuti ndikudzimva kuti ndi munthu wanzeru kwambiri, koma sindingakhale kumayang'anira dziko la Malawi likunka kuchiwonongeko chifukwa chakuti boma la Malawi Congress Party silinayendetse bwino chuma. Mu Chingerezi akunena kuti this country's economy is worsening because of mismanagement. Nde iwo anena kuti ayi komatu nkhondoyi si aine ndekha Profesa Arthur Peter Mutharika kapena chipani cha DPP chokha, koma ndi aliyense kuno ku Malawi kuonetsetsa kuti boma limeneli lachoka pa mpando. Nde abusa amenewa a Blantyre Synod anavomera kuti ayi ali osangalala, ali okondwera komanso ali okhudzidwa kuti ayi a Profesa Peter Mutharika avomera kuti ayimiranso ngati president wa dziko lino mu chisankho chimene chikubwera mu September chaka chino cha 2025. Kumenekotu ndi mmene achezera a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi azibusa a Blantyre Synod dzulo ku Page House mu boma la Mangochi. Ndi mutuza mganizo wanu in the comment section below kuti zimene zizi inu ya Malawi mukuona bwanji. Mutuza pano pa Nyasa Voice Box.